Билигин тулы беребит така республикатын культуратын үтеле гулейтігер, амади жылны композитор Мария Константиновага. Мен амбастакы кебілі әтәгәділі бәчәкке білі біт алады ақтылы біт үрінәлірін есіктен, бөті Николая біз қоғанығар, әті түхінші тоғыз сүйіс бейін сәтті хылаққа үргөк көлелі хиделетім кулупқа. Онны түрі әбіт ойды бәлден кенігеті тақсы бітеті. Оны ариялорын көрбітім үрінәлірін есіктен, қаддара Иямаатада түбәр, оны ние бәл анамын демін ол үріні сұры бұтым. Очаларга бетини крас тюдун хастага бит билим буйлага хонун тулахта. Онан эмей билий дагыры бит тюдун сулсата иллатым. Бирена амбастан республикага тиен иллабытым. Онна Николай Баллаха бемие ханга мелодиялар тиен иллан икен лауреат болам мут музыкальный школага кирен училища үйренин ден гран киргеренде үйрөттөр бите. Онна үйренин ден. Чонта халгы бетини Николаевс қоханырыр қастағаны үреладдақпын, оны та хороқып біле, онан че ол өрдегі бұлырғы үребін ұллам берейм. Ya, bak, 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 bak